ub tuaj saib Hmoob tej laj tej teb. No yog thaij rov mus rau lub loob Taj Mab Teb na. Hmoob tej laj tej teb, tej xyoob tej ntoo, tej txiv hmab txiv ntoo. Tej no yog qos ntoo tsawb yas pha las nyob rau lub teb chaws Pham Xas Pham Hoos na. Kuv coj mej mus saib lub rua Pham Xas na. Hmoob teb chaws no yog lub loob teb chaws, Hmoob cu tuaj ua noj ua haus nyob rau lub teb chaws no. Kho siab tag tag, kwv tij neej tsaa mej suav dlawg puas tau tuaj pum rau lub teb chaws no. No yog lub rua Pham Xas no na, tsis yog Pham Xas os, nws muaj nws lub Pham Xas hab. Puag saud mas nws muaj ib lub qhov khoob lug puag saud. Lub rua no mas Pham Xas no na mas thaum muaj tswv teb tswv chaw los muaj kam nom kam tswv los lawv yeej tuaj nyob rau lub teb chaws no. Ntawd mas yog lub qhov tsua, lub qhov tsua dleb paug no, kwv tij neej tsaa suav dlawg na. Nce mus nce nto txug saud mas kho siab heev, tab sis hnub no ntshe yuav tsis tau nce txug saud rau mej saib na. Nws hnub lawv coj mej suav dlawg nce txug lub rua saud no mas tuaj sau no thaij pum tag nrho lub nroog Loob Pham Hoos Pham Xas, Dlej Laag Zeb, 18 tus choj, Taj Mab Teb tej dlub tej no pum tag nrho na, tab sis hnub no yuav tsis muaj sij hawm yuav tsis tau nce, vim nws pum pum huab hab ntshe yuav pum tsis zoo heev. Thov tias muaj hluas nkauj hluas nraug tuaj txug saud no ces yeej kho siab nyo, lug ces yeej lug sib yuav xwb no na, yog tus hluas nkauj hluas nraug nce nto sau lawm os. Ces yeej ua lub qhov khoob lug rau saud no ces yog lub qhov kev nkauj kev nraug lub qhov xwb ntag na. Ces mej suav dlawg pum li no xwb. Tseem tshuav lub rua Pham Hoos tab sis mas tsoog lawm kuv thaij tsis laib na. Ib plag txuas tid lub rua Pham Hoos muaj ua kaj no li thaij rau mej saib. Txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg, kho siab tag tag. Tej Hmoob tej cu tej nplej tab tom ntxuaj ntxwb ntxog, qos ntoo ntxuaj ntxwb ntxog no. Rau puag tim roob dlub tim ub, puag tim roob paj nyab nyoos no na, ntxeev los sab nraud ces yog mus rau sab Nas Kas lawm na. Nas Kas mus Xab Nab Kham na sab nraud. Kho siab, tej nkauj tej nraug yog tuaj nce tau tej teb chaws no tag lug ces kawg sib yuav xwb xwb, yeej tsis dlim ib tug li no na. No xwb kuv coj mej saib li no xwb, kuv mam mus saib puas pum lub rua Pham Hoos, kuv li tso thaij lub rua Pham Hoos rau mej saib ntxiv na.